sa Camotes Island. Okay, di atay special manigim match up na to dire sa Valladolid Karkar. Team Nonel, Janjan o ni Bronson will go against Team Batman. Glenn and Abog. Okay, game 1 of the best of 3. Glenn firing, answered by Bronson. Batman, hard shot. Nonel to Bronson. Drop shot coming from Abog is good. 1-0 na in favor of Team Karkar. Here comes Glenn Parados. Janjan. Glenn to Nonel. Abog. Out ball. Off the mark ang tira ni Abog. Side out na. Bola sa Team Barili. Servisyon Nonel. Ayay ka! Grabe tok mo ni Batman. Waka bantays no nila makna. Side out. 1-0 ang ato skora. 1-0. Si Bunga o Team Karkar. Salamat yan sa palingaw sa pagbakan. Servisyo Batman. Janjan. Batman going for the kill. 2-0 in favor of Team Karkar. Wait, 2-0 na. Batman para Tris. Janjan to Batman. Nonel Lamak na. 3-0 Bad shot coming from Nonel Lamak na. in favor of Team Karkar. 3-0 na, 3-0. Team Dumanho. Servisyo Batman. Janjan, litted by Batman, drop shot. Got it. Sabi ni Bronson, kuha ang Nonel. Glenn. Batman. Glenn to the rescue. Jan. Yay, gibunda ka ng Batman. Kuna ang Glenn. Isibo lang ang ibinigay ni Bronson. Bronson again. Glenn goes to the middle. Glenn again. Answer by Janjan. Batman. Ito, nagkaputukan na. Nice exchange between two teams. Yay ka. Kini. Overhead. Away from home. Sir by Bronson. Shout out ni Boss Ryan. Di ada di satong kiliran. Score. 1-3. 1-3 na, 1-3. 1-3. Naka-score na agad ang Team Barili. Nonel. Wabog point. 3-2 na, 3-2. 1 point ball game in favor of Team Karkar. Kini para igualis. Igualis 3 na. Shout out sa ni Ma'am Angeline, shout out sa ni Wanda Skilid nila ni Boss Josel o ni Opaw. Iyay ka. 4-3 na. Shout out sa ni Boss Tony Pasa Tiempo o ni Ma'am Maricel. Inatindan sa atong bakbakan ron dire. Iyay ka. Gapang. Hindi nakuha ni Bronson. 4-3. 4-3. Here comes Abog. Nonel Abog. Bang. Duk na sad. Lagi po ng Glenn. Yay. Igualis 4 na sa atong game 1. Out tayo sa atong amigo ni Rizkilid nga si John Paul Dilimos. Alimnios Dilika. 5-4. Ada rin sa atong kilid. Score. Labaw ang Team Karkar. 5-4. 5-4 na. Nonel. Batman may bundak sa iyay ka. Dipulog pa ni Bronson. Glenn. Napugod. Score. 4-5 ha. 4-5 ato score.
Servisyo Janjan. Batman. Yay ka, aksyon tapok. Tayo skanding. Kuha pa, Brunson. Out ball. Score 5-4 5-4. atong skor ha. Pabor sa Team Karkar. Servisyo Glenn. Serve. Ay. Walis. Walis Janjan. Size 4. 2-point lead in favor of Team Karkar. On this halftime is brought to you by the Crunch and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O ang kanan ni Maria along SR Perodias Kansohong Talisay City. And if you are looking for a cabinet maker, visit the page of Modular Cabinets by Jobel or contact 0939-767-9534. Modular Cabinets by Jobel. Design for style, comfort and durability. Here comes Batman. Abog. Kuha pa. Punala ni Batman. Saggang. Gipunan. Daray. Kinimay nyo. Glenn. Ball by Glenn. Amak na. Lunel. Amo. Na. Sa kong pa-jerk siya. Short. Pa-jerk sila eh. Ball position para sa Team Barili. Team Simunga, ganahan makikriman si Bronson to serve. kung napay oras. Pero priority na to, makbakan. Yay. Batman. Janjan. Janjan again to shot condition. Answer by Glenn. Janjan. Dayon na. Mauli siyang Bang! Tuara hard shots coming from Team Karkar. Team Barili. Isibula muna. Bang! Grabe. Glenn. Amo. Wala. Ito na. Ha? Bakit Finishing shot ni Batman is good. way back sa tuwing 2020 to 2024. Servisyo Abog. Ang team Donel. tawag sila Abog. Sino. Yay. Hey! Short. Right score, 7-4. City 4 na itong score ha. City 4. Pabor sa Team Karkar. 3 puntos sa kalamangan. Servisyo Abog. Guitar gits Nonel. Abog again. Bundak. Glenn. Awas si Jan. Otsok. 4 na. 8-4. Last one na. Servisyo Abog. Receive. Abog. Corner shot. Answered. Batman. Gustong wasakin ni Batman. Glenn. Ang babae na Abol. match na lang siya kaya na-inform na ako ang Simunga, Bukang. Naging control score. 9-4 na. Servisyo Abog. Para sa pagbakan. Wait. Lugay mo naman kita ninyo. Score! Gis 4. Gis 4 na. Last na. Para manay. Jan. To Abog. Bughang Abog pero saggang ay. Sa gipon ang Batman na. Impas gyud ang Team Barili. Para daog sa gimon. Daog na sa gimon ang Team Karkar. Ang player gikan sa Mandawi. Okay, atangin niyo atong game to. Kapol.